Ырыаһыт оркестр сүрүн инструмена буолар. Бу бэргэн тыллары аан дойдуга аатырбыт опернай ырыаһыт Мария Каллас этэн турар. Кырдьык, киһи айылҕаттан бэриллибит талаанын сайыннаран, дьоҕурун дьарыгынан умсугутан, улаатыннаран, идэтийбит таһымҥа тиийэн бу талаанын ырыа гынан дьоҥҥо сэргэҕэ ханнык баҕар кэпсээни олоххо буола турары барытын ырыа гынан кэпсиэн сөп. Онтон ускуустуба саамай кылаан чыпчаала бу улуу опера буллаҕа. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бука бары биир ситимҥэ киирэммит биир чаас устатыгар театрга олорор тэҥэ сананыахха. Уонна улуу опера аныгы хайысхаларын араастарын иһийэн истиэххэ. Үтүө кэһинэн күндү көрөөччүлэр, уонна биирии музыкальнай таһаарыыта эһигини үөрэ-көтө көссөр уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэ бүгүҥҥү кэрэ киэһэҕэ эһигини кытта көрсөн турарбыттан сүрдээх долгуйан, үөрэн-көтөн турабын. Бүгүн биһиги опера араас хайысхаларын толору эһиэхэ билиһиннэрэн кэпсиэхпит-ипсиэхпит, олус диэн элбэх классическай ырыалары истиэхпит уонна биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт араас хайысхаттан, араас тэрилтэттэн, норуоттан кэлбит дьоннор диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо. Кинилэр ырыаларын-тойуктарын эһиги олус диэн сэргээн, үөрэ-көтө истиэххит диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Уонна бастакы ырыабыт туһунан билиһиннэрэр буоллахха, бу ырыа аан дойдуну хаста эмитэ тэлэһийэ көппүтэ. Бу ырыаны эһиги эмиэ элбэхтэ истибит буолуохтааххыт уонна бу аныгы опера биир бастыҥ бэрэстэбиитэлэ буолар. Ол курдук, Андреа Бачелли репертуарыттан «Конте Партиро» диэн ааттаах ырыаны истэбит. Бу ырыаны толоруоҕа Саха Республикатын култууратын туйгуна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет старшай преподавателя Алена Яковлева, Анна Дива. Quando sono sola sogna l'orizzonte mancano le parole. Io sole so che luce una stanza quando manca sole. Se non ci sei tu con me, con me su la finestra mostra tutto il malcuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò paesi che non ho mai veduto passate con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so non esistono più. Con te io li vivrò. Quando sei lontana sogna l'orizzonte manca le parole. Io solo tu sei qui con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Con te partirò paesi che non ho mai veduto vissuti con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò. Анна Дива! Дьэ, Алена, баһаалыста, бу түгэҥҥэ эйигин кытта иһийэн кэпсэтэрбитигэр ыҥырабын. Дьэ, ол курдук баһа сыанаҕа төттөрү тахсыахха. Дьэ, Алена, эн бу олус диэн уустук ырыаны толордуҥ. Уонна кырдьык Андреа Бочелли бу аныгы кэм оператын биир саамай чулуу бэрэстэбиитэлэ диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо. Уонна сыспа буоллахпына бу ырыаны өссө Сара Брайтманы кытта толорбуттара дии. Дьигинэн дуэттаабыттара аха ити ырыаны. Опсана бу ырыа тахсыбыта уже сүрбэттэн тахса сыл буолла. Онно тахсыбытын кэннэ сразу туох буолбута хит буолан тахсыбыта аан дойдуга. Уонна туох баар ырыаһыттар эстрадный да буоллун, опера да буоллун, ырыаһыттара бары ыллаабыттара. Ол кэмҥэ 2002 сыллаахха мин бу арияны бу Саха сиригэр бу арияны бастакыннан биһи ыллаабыппыт. Мин уонна Василий Борисов диэн студент баар этим, миэхэ үөрэнэр этэ, онно ол кэмҥэ кырсыга мин вокал үөрэтэр этим, кружоктаах этим. Онно ол ол 2002 сылга ол ЯГУ диэн этэ урукку СФУ-бут. Онно ол юбилейыгар анаан ити дуэты бастакынан ылаабыппыт. Дьэ ол кэнниттэн дьэ баран олох бары Саха сиригэр ыллаан барбыттар ол ырыаны. Дьэ оттон бу ырыа уонна ырыаны толоруу ис иһигэр киирэр буоллахха, эн холобура олус диэн элбэх сыл стажтаах, уопуттаах преподаватель буолаҕын, олус диэн элбэх устудьуоннары таһаарбытыҥ бу опера даҕаны сыанатыгар тахсыбыт буолуохтаах тэрээни үөрэххиттэн. Наһаа да театр оперы балета буолбакка, а так эстрадаҕа операны ыллыр үөрэнээччилэрим бааллар. Аха. Дьэ, бу манна олус диэн элбэх үөрүйэх наада буоллаҕа дьэ маннык ырыаны толорорго уонна иһин биир биир сылынан дьарыктанан баран тахсыбаттара буолуо. Ох буоллаа дии. Эти опциянан академический вокал диэн хаамай ыарахан туох эйгэ. Эстрада хин чэпчэки соҕус. Тоҕо диэтэргэ туох народ народ туга буолла культурата буолла дибит. Хатаан ыллыр буоллаххына уже эстрада тахсыаххын сөп. Операҕа буоллаҕына хас да сылы быһа үөрэниэххэ наада. Тоҕо диэтэргэ академический вокал диэн олох ынырык үлэ. Онук буллаа дии. Аха, туох Туох баар этиҥ-сииниҥ барыта үлэлиир буллаа дии. Диафрагман, опоран, форман, регистрдарын барыта. Уопсайынан ырыаһыт, оперный ырыаһыт инструмена барыта кини туга. Его все его тело Дьэ, уонна өссө биир уустук ырыаны бу түгэҥҥэ истиэххэ «Улетай на крыльях ветра» Анна Дива толорутугар, баһаалыста. Улетай на крыльях ветра, Ты в край родной, родная песня наша. Туда, где мы тебя свободно пели, Где было так привольно нам с тобою. Там под знойным небом не совпала. Там под кровом моря Дремлют горы в облаках. Там так ярко солнце светит, Родные горы светом озаряя. В долинах пышно розы расцветают, И соловьи поют в лесах зеленых. Болҕойуу, тохтобул. Уонна хаһан, уонна Песня печаль, дальняя даль, Лица людей простые. Вера моя, совесть моя, Песня моя, Россия. Время дает горестный бал В зимнем дворце тоски. Я прохожу в мраморный зал Белой твоей пурги. Русский вальс, трепетный круг солнца и вьюг. Милый друг, вот и прошли годы разлук. Милый друг, вот и пришли годы любви. Русский вальс нашу любовь благослови. Жизнь моя Русь, горе и грусть, Звезды твои седые. Издалека я возвращусь Песней твоей, Россия. Все позабыв и не скорбя, Можно прожить вдали. Но без тебя, но без тебя Нет у меня любви. Русский вальс, трепетный круг Солнца и вьюг. Милый друг, вот и прошли годы разлук. Милый друг, вот и пришли годы любви. Русский вальс нашу любовь благослови. Вешних лугов, праведных слов Буду беречь ростки я. Вера моя, удаль моя, Песня моя, Россия. Время дает горестный бал В зимнем дворце тоски. Я прохожу в мраморный зал Белой твоей пурги. Милый друг, вот и пришли годы любви. Русский вальс нашу любовь благослови. Русский вальс нашу любовь благослови. Русский вальс нашу любовь благослови. Андрей Латышев. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ. Браво! Күндү көрөөччүлэр, уонна биэрии музыкальнай таһаарыытыгар бүгүн классическай ырыалары истэбит уонна санатабын биһиги бүгүн бу ыҥыртаабыт ыалдьыттарбыт бука бары норуоттан кэлбиттэрэ уонна бу классическай ырыаҕа операҕа таптал кинилэри бука барыларын холбуур уонна тобу Андрей Латышев Арктикатааҕы култуура уонна искусство судаарыстыбаннай институтун бастакы куруһун устудьуона буолар. Онон дьэ бу саҥа хаҕалаан эрэр ырыаһыт диэтэхпинэ бу калҕаһаабатым буолуо дьэ өссө төгүл үтүө кэһиннэн Андрей. Үтүө кэһиннэн. Бастатан турантан бэйэҕин билиһиннэр, хантан төрүттээх ыччат буолаҕыный? Бэйэм буоллаҕынан Өлүөхүмэ улууһун ырыаҕа ылламмыт хоһоон хоһуллубут кыыллаах арыытыттан төрүттээхпин. Кырдьык ырыаҕа ылламмыт дойдуттан кэлбит эбиккин. Дьэ, бу классическай ырыаҕа, операҕа интерес, таптал эн эйиэхэ үөскээбитэ төһө кэм буолла? Амыстан буоллаҕынан оскуоланы бүтэрэн бараммын мин культура колледжыгар үөрэнэ киирбитим. Хоровой дирижерин салаатыгар. Онно үөрэнэн этэҥҥэ бүтэрэн үбүһүс былырыын буоллаҕа дии. Бүтэрэн мен билигин бу АГИКИга ким вокальный искусство отделениетыгар киирбитим. Бу Россия уонна Саха сирин народнай артыыскатыгар Айталина Саввична Адамоваҕа үөрэнэ Наһаа үчүгэй олох эппиккэ диэри бу бастары истэн аастыбыт. Оло биле эн бу певческай куолаһыҥ туох быһылаах? Баритон быһылаах. Баритон. Олох наһаа үчүгэй баритон диэн этиэхпин баҕарабын. Онон баны өссө даҕаны халгы хайыннардаххына үрдүктэн үрдүк чыпчааллары да байарыҥ буолуо диэн тон улаханы хаҥарбаппын, ол гынан баран ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ, бу аныгы опера хайысхатыттан ылан көрөр буоллахха, эн билигин бу Unbreak My Heart диэн ырыаны толороору тураҕын. Санатар буоллахха, бу Тони Брэкстон ырыата буолар уонна эстраднай ырыа. Дьэ, хайдах маннык операннан толоруохха сөбүй маннык Именно ол аата бу эстраднай буолла дии Тони Брэкстон. Ону буоллаҕына мен туохха былырыын бу биһиги Айталина Саввична оҕолоро буоламмыт концертааппыт. Онно буоллаҕынан именно зарубежный ырыалартан диэн. Ону мин именно Тони Брэкстон ырыатын Сөбүлээбитим. Ону Ил Дивалар диэн туох баар группа. Ону истибитим олортон. Онно кинилэр переводтаан атын туохха тылларга көһөрөннөр эмиэ операнный, опернай манеранан ыллаан толорбуттара. Ону сөбүлээбитим. Оттон оччоҕуна бу Сахабыт сиригэр онтон уопсайынан Арассыыйаҕа даҕаны аан бастакы киһи буолуҥ. Маннык курдук олох эппиккэ диэри элбэх мелизмалаах, түһүүлээх, тахсыылаах, хороҕор суптуонунан эппиккэ диэри, ото терминнарынан этэр буоллахха, ырыаны эн билигин дьэ опернайдыы толороору тураҕын. Дьэ, уоннаттан үөрэ-көтө ол ырыаны истэн ааһыахха. Андрей Латышев толорутугар «Unbreak My Heart» Тони Брэкстон репертуарытта, пожалуйста. No me abandonas así, hablando solo de ti. Ven devolverme al fin la sonrisa que sufrí. Una vez más tocar tu piel, el hondo suspirar. Recuperemos lo que se ha perdido. Regresa a mí. Quéreme otra vez. Borra el dolor que te me echó cuando te separas de mí. Dime que sí, ya no quiero llorar. Regresa a mí. Extraño el amor que supe, extraño la dicha también. Quiero que vengas a mí y me vuelves a querer. No pido más y si no estás, tienes que llegar. Mi vida se paga si ti a mi lado. Regresa a mí, quiéreme otra vez. Borra el dolor que te me echó cuando te separas de mí. Dime que sí, ya no quiero llorar. Regresa a mí. Recuperemos lo que se ha perdido. Regresa a mí. Quiéreme otra vez. Borra el dolor que te me echó cuando te separas de mí. Dime que sí, ya no quiero llorar. Regresa a mí, quiéreme otra vez. Borra el dolor que te me echó cuando te separas de mí. Dime que sí, ya no quiero llorar. Regresa a mí. Андрей Латышев, браво! Дьэ Андрей, бу ырыаны истэ олорон хотору-хотору Unbreak my heart дииргин кэтэспитим даҕаны олох атын тылынан ыллаатыҥ. Бу ханнык тылынан ыллаатыҥ? Именно били баарын эппитим курдук ичи Ильдивалар группа бар. Ол олор булан ичи Тони Брэкстон ырыатын ичи атын тылга переводтааннар оҥорбуттар этэ. Ол иһин Испанскай тыл быһылаах да? Аха, испанскай тыл быһылаах да? Аха. Дьоттон эннике былааннарын хайдахтары холобура бу үөрэххин бүтэрэн баран ханна үлэлии киириэхин баараҕын? Ата именно кыралаан баҕаһынаам туолан эрэр. Билигин бу тохсунньуйтан театр оперы и балета артистам хора киирбитим. Үлэлии. Ол иһин в дальнейшем онно хаалаарыным үлэлии. Дьэ, олох эпикэ дьэр бастакы үктэл оҥорбут эбиккин, онон эдэр ырыһыкка өссө төгүл ситиһиилэри баҕарыахха күндү ыалдьыттар. Дьэ, онтон санатыах тустаахпын күндү көрөөччүлэр биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт уонна бу манна толоруллар ырыалар барыта тыыннаах эт куолаһынан толоруллаллар. Онон үөрэ-көтө Кыдьык бу биир чаас устатыгар театрга олорор тэҥэ, кэнсиэр көрө олорор курдук хананыахха уонна бу операҕа таптал киһиэхэ тутатына кэлбэт дииллэр операны элбэхтэ истэн-истэн бу операны кып-кыратык амсайа түһэн баран биирдэ дьиҥнээх таптал кэлэр диэн этэллэр. Онон салгыы сотору кэминэн көрсүөхпүт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Море вернулось говором чаек, Песни прибоя рассвет пробудив. Сердце как друга море встречает, Сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам, Ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня дали, дали, парусом алым, вместе с тобой, с тобой, о море, море, преданным скалам, ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня дали, дали, парусом алым, вместе с тобой, с тобой, с тобой возьми с собой. Николай Шарин. Ытыс тыаһын бэлэхтиэххэ. Дьэ, Муслим Магомаев диэн ааты биһиги Көрөөччүлэрбит элбэхтэ истэн, кини ырыаларын үгүстүк сөбүлээн кэлбит буолуохтааххыт. Оттон Муслим Магомаев бу сэбиэскэй кэм улуу баритона диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онтон дьэ бу Николай Шарин эн бу Саха судаарыстыбаннай филармониятын артыыһа буолаҕын. Онотон идэтийэн дьарыктанар эбиккин маннык курдук классическай ырыаннан. Дьэ, онтон филармонияҕа эһиги үксүн хорунан ыллыыр буоллаххытчы? Хорга уон ансамблга ансамбллаахпыт, бэйэбит холобура уонна сольно хайааччыбыт. Квартет, квинтет арахсан ыллааччыбыт. Арахсан эмиэ ыллыгыт дии. Онто холобура ити хорга ыллыы үөрэнэн хаалыахха сөп диэн санаа баар дии холобура. Онно араас маннык куоластарга арахсар буоллаххытчы. Бастакы куолас бу аллараа, үөһээ куоластар. Ону холобура ол хорга ыллыы турбут киһи маннык сольнай ырыаҕа тахсан иһин биир уустуктары көрсөрө буолуо дии. Буолуон сөп аха. Оннук оннук буолааччы. Киһи хадары үөрэнэр автомат, онтон автоматически диэби курдук холобура. Если сольно барар буоллаххына, ону оннук утуохуох ырырҕатар. Онтон хорга ылыр буоллаххына буолла икки үһүс куола иһин бир хаддара өйгөр хаалан хаалар эбит. Хайыр эбитин бир автоматически диэби курдук холобура любой ханнык ырын ыллахха хим бир киһи хайыр эбит. Ылынар эбит диэн курдук. Онтон эстраднай ырыа, народнай ырыа, опера бу олох атын аттар буллаҕа дии. Холобура, народнай ырыа киирэр буллаха кылыһахпыт даҕаны баар, оло эпике араас тардыылар бааллар, бу сахалар дэгэрэҥмит даҕаны ди фольклор, онтон эстрада кидэхэ мелизмалар, субтоннар, билим арын аспытын курдук олус диэн элбэхтэр, ото опера оло биир кэм олох О, диэби курдук буоллаҕа дии. Онтон холобура бу терминнэргэ киирэр буоллахха холобура ити резонатор иҥин үлэтин туһунан кэпсии түһүөххүн сөп. Холобура бу хайдах тахсарый маннык дорҕоон? Оперна өттүн онтон хайдахха араас регистрдаах баар холобура киһи хайыр. Регистр диэн тугуй холобура? Атын кыдьык бу куолас син биир араастаһар грудной регистр иһин биир били төбө регистр эҥин диэн баар дии. Головной смеш. Антон тохтохоби. Ити эстрад. А тохотой. Оперный өттүнэн буолла головной, дьиҥэ өттүнэн онтон буолла смешанный өттүнэн буолла именно чисто эстрадный. Онтон тыыныы эмиэ улахан суолталаах буолла. Холобура, опернай ырыаһыттар муннуларынан тыыналлар диэн истибитим. Холобура, бу эстраднай ырыаҕа иһин биир айаххынан кынан ылар буоллаҥ дьэ халгыҥҥын оттон операҕа оннук диэн баар ол сымыйа ду кырдьык? Сымыйа. Сымыйа диэн. Айаҕынан эрэ тыыныахтаах диэбит курдук холобура. Бу искинэн ылынан диафрагмаҕынан диэбит курдук ол. А так оннук онтон киһи муннунан тыынар диэн сыыһа. Ааха. Онтон ити айаҕы атарга упсанан бу купол оҥорорго упсанан хайдах им бир дьарыктар бааллара буолуо дии? Онтон ити туох итальянская школа именно если оперный өттүнэн булаҕына классическай киһи именно бу речевой аппаратынан була именно хөккөтүк арыйан кыйыктаах бу салгынын это ылынаҕан диэбит курдук сразу салгынылаан айаххынан атан баран именно муннун айаҕын үрдүнэн хайыахтааххын юбан үрдүнэн төрдөй тугунан дип инниги тискер кэлиэхтээх хөккөтүк ылдырга буолуох Сөп, оттон аан дойду феномена буолбут бу казах уола баар этэ дии. Димаш Кудайберген. Димаш Кудайберген дии. Кини бу баритонунан даҕаны ыллыыр, холобура баритон куластаах буоллаҕа дии дьиҥ билэ иһиттэххэ уонна то бу олох сопрано да буолан хаалыан сөп диэбит курдук. Ону холобура ити биир айылҕаттан тутулуктааҕа буолуо да битэр хас биирдии киһини кими үөрэнэн куолаһын уларытыан сөп дуо эн көрүүгүнэ туох диэн иннэ? Хас биирдии киһи хайын сөп ылыныан сөп именно талаан эрэ булбакка киһи именно бу ис баҕатын баҕатынан именно хайын сөп таһаарын сөп бэйэтин инник. Ол барыта үөрэхтэн таххар буллаҕа дии. Оттон самоучкалар да бааллар диэбит курдук холобура уонна туох диэх хоһобүй именно үөрэҕинэн диэбит курдук хөпкө бардахха. Ото бу ити самоучкалар бэйэлэрэ бэйэлэрин үөрэппит дьоннор идэтийбит таһымҥа тиийиэхтэрин сөп дуо? Тиийэн ылыныахтарын сөп. Ааха. Холобура, онтон быраабылата суох ылан киһи хайан сөбүн битаххын сөп диэбит курдук холобура. Ким даже бу туох диэххэ үөрэнэр дьоннор холобура вечные студенты диэбит курдук төһөтүн да баҕа онтон бээлэрин пороктаахтар диэбит курдук. Онтон буолла бу самоучкалар буолла именно хайыахтарын сөп. Инник чэпчэкитик ылынан. быраабыла туппакка холобура хөпкөтүк таххан ылыхтарын сөп диэбит курдук холобура инник баар буолааччы. Онтон эн эстраднай ырыалары ыллааччыҥ дуо? Аа. Бу билигин ыллаабыт ырыабын диэ курдук. Именно бу туох Кыдьык бу эстраднай ырыа буолар булаабы. Уонна Муслим Магомаев бу опера эрэ буолбакка уһулуччулаах эстраднай ырыа ырыаһыт буолар буллаады. Дьаны билигин өссө биир ырыаны истэбит эн толоруугар «Верни мне музыку» диэн ырыа. Дьэ үөрэ көтө истэн ааһыахха. Вслед за мной на водных лыжах ты летишь, За спиной остался след от моих лыж. Ты услышь их музыку, услышь, Как от волшебного смычка такая музыка. Уведу тебя дома, уведу, на виду всех знакомых на виду. Уведу на радость и беду одной натянутой струной связаны мы с тобой. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Никогда не запоет уже вода, Без следа уже не споет никогда, никогда. Ложь не нужна ей грош цена, струна порвана. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, Как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Николай Шарин толорутугар «Верни мне музыку» диэн ааттаах ырыатын истэн аастыбыт. Дьэ кырдьык олус диэн долгутуулаах эпир буола турар. Дьэ бу музыканы истэс олох эпика деревили сүрэхпит тэбиитэ күүһүрэр диэбит курдук һэ. Дьэ бу Аленаттан билигин бу Аленаны кытта кырдык кэпсэтэ түһүөхпүн баҕардым. Дьэ бу эн уһуйааччы буоларыҥ быһыытынан холобура устудьуоннары таларгар холобура бу оҕоҕо бу куолас барсыа диэн хайдах талаҕыный уопса хайдах критерийдэринэн? Иһиллэр. Үрдүктүк хаҥарар буоллаҕына, ыллыр буоллаҕына ол аты тенор, аллараа хаҥарар буоллаҕына ол аты баритон. Өссө микстова диэн бар. Баритональный тенор, ол кини ол аата үрдүнэн да үөһэннэн да ыллыан сөп. Сенан киһи хаҥатыттан иһиллэр. Но опять же туох буолар голосовой связката хайдаҕыттан өссө. Ити хайдах куоластаах буолара чоҕуна айылҕаттан кэлэр. Айылҕаттан кэлэр. Онтон холобура мен бу хаҥарарым тенор. Тенор лирический. Кынан бара. Оло бас болуппун баара. Өнү өнү бас. Дигинен бас оҥорохха хөпсө. Ол гынан бары ти мышечный чөдүрүлэххэ надо. Өр баай хастасылы баха үлэлэххэ надо, чтобы бу аллараңы регистргын арыйарга. Аха. Онто бу искиттен ыган таһарар буллаан дьэ инник күүстээх дорҕооннору оччоҕуна олох били пресс иҥ хачайдык ханаада буолуо да. Ох, эти диафрагма диэн бар, Ол диафрагма диэн опора бар. Ола ола опора, певческая опора. Ону ыгыстаҕын. Ыгыстаҕын. Маннык кытааппакаан таһынааҕы мышцан кытааппакаан иһиддьээҥҥи мышцан үлэлиир буоллаан. Опсынан вокал это спорт. Түджүк оннук буоллаҕа дии. Работа внутренних мышц, начиная с диафрагмы и заканчивая вот губами. Оччоҕуна оттон бу опернай ырыаһыт уоппускаҕа бардаҕына хайдах буоларый? Холобура, һин биир үлэһиттэр... Молчит. Хаҥарбат, ыллаабат, оло просто кини вообще таах сытар. Тугу да истибэккэ. Музыканы истибэт, хайаабат тоҕо дьитэргэ даже ыллаабатаҕына кини музыка иһиттэҕинэ хин бир мантаты иһдьээҥи туга барыта үлэлии олорор. Дьиэ, мин бастаан дьээбэлиир диэн Онтукам кырдьык эбитчи. Оччоҕуна ити биһиги хас музыканы иһиттибит аайы хин бир резонаторбут үлэлии Оннук аха, все барыта барыта үлэлии олорор. Даже если ты молчишь, хин бир олох үлэлии олорор. Иһитээҥҥин, особенно эти голосовой связканы. Ол иһин даҕаны хайдаар көмөйүм бүппүт курдук. Аха, оннук буолар. Концерттан, концерт кэнтэн таҕыстаххына, зритель курдук истэн баран, концерт кэнтэн таҕыстаххына көмө олораалар. Ол аата ыллыылар. Сөп, махтал буолуохтун. Дьэ, оттон күндү көрөөччүлэр, маннык курдук интэриэһинэй кэпсэтиибитигэр ырыаларбытыгар кэлиэхпит. Онон ыраах тэйимэҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Luna tu Quanto sono conto che risuonano Desideri che attraversa secoli A un sole che ce la veri giungerti Orta per te dicono scrivono E che l'era spena spena perdono Tua galisa spiriti spazima E ricalzomi pochi anima Luna quana guardan de sasco Luna tu che non volson tempo dell'eternità Desinchiara se traveca secoli Am solcate ce la veri giungerti Luna quana guardan de sasco Quanto sono conta che risuonano Desideri che attraversa secoli A un sole che ce la veri giungerti Orta per te dicono scrivono E galera spena spena perdono Tua gallina spiriti che spazima E ricalzomi pochi anima Luna quana guardan sasco Браво! Кирилл Матвеев. Кирилл үтүө киһинэн буолуохтун. Дьэ, оттон бу ырыаны толорбутуҥ ыраатта диэн этиэхпин баҕарабын уонна эйиэхэ үгүс кыайыылары аҕалбыт буолуохтаах. Аха, бу ырыаны элбэх хомус кэттим. Аха. Онон оттон. Бу уустук ырыаны олох оҕо эрдэххиттэн толороргуттан бары даҕаны соһуйар буолуохтаахпыт. Онон Кириллы этэр буоллахха эстраднай ырыаһыт буолар, онон маннык курдук академическай ырыалары, опернай ырыалары олох тэбис тэҥэ маннык таһымҥа толоро сылдьарыттан биһиги отуһаха дьоно күнтэн күн көрө-көрө олус диэн үөрэбит, астынабыт. Онон оҕо сылдьан бу хас саас карыллаабыккыный аамастаан бу ырыаны? Тоҕо бырыаны наһаа оҕо этон оҕо буолбакка студенный дьамнылаабытым ээ. Студенный дьамы хинче түөтиин буолла. Наһаа улахан дьам буолбата. Оччоҕуна арый атын ырыаны кытта бутуйбутум буолуо. Атын ырыаны кытта бутуйарым Кирилл олох эпикке диэри оскуола эрдэхтэн маннык курдук академическай куоластаах че куоластаахын. Ону холобура ити куолас адьаныыта ген холобура эйиэхэ хайдах иник буолан хаалбыта. Холобура куолас адьанар кэмэ буоллаа дьэ эйиэхэ. Суох, мин бастаан холоро эстрадный ырыалары ыллыыртаҕым дии, онтон куолаһым уларыйар кэмигэр ынырык кылыһахтаах ырыалары ыллыыр буолбутум. Олох фольклорнай этим, онтон икки сыл тохтообутум, вообще лава буолбутум, ол кэннэ уже куолаһым оноон халлаа дии. Онно инник уже наар барытынаальнай ырыалары ыллыыр. Аты маннык академическай хайысханы таларгар эйиэхэ ким күүс-көмө буолбутай усанам наставник иҥин өттүнэн? Оттон Холоро оскуола дьамын үөрэннэҕим дии, музыкальный руководитель бар, Турал Афина Николаевна диэн. Уонна бэйэм даҕаны наһаа билэр этим, инник тоҕор суон куолаһын ыллыахпын баҕарар этим, итини баритон, баритональный ырыалар инник истэрбин, будан ордорор этим. Оны тунник ыллаан хаалаабытым. Онтон дьэ бу ырыаны ыллаан бараҥын упсанан маннык академическай куоластаах ыллыы тураҥҥын санаан көрөөчүҥ уохта. Дьэ арай мин опера уонна балет театрыгар таххан ыллыам, бу опера театрыгар үлэлиэм, олох сүрүн партиялары толоруом, инник ханаалар кэлээччилэр да эйиэхэ. Ото бу блюмааҕын буол кэпсээн ааспыта мин эмиэ бэ опера уонна балет театрыгар хорга ыллыы ааспытым ээ. Дуо? Чуть тиийэ сытым дии. Оттон тоҕо барбатаххыный? Оттон туохатай? Бүгүн кыдьык долгутуулаах баай эбит миэхэ холоро бу бары үөрэнэ дьаллар да холоро үөрэхтээх да дьоннор дии уже хүрбэ халыбыһа. Мен булаа музыкальный үөрэх моох. А так үөрэнэ сылдьыбытым. Үөрэнэ сылдьыбытым, но кэккэ причинан то үөрэнэ бүтэн хаалбытым. А так оннук опера ол кимиэхэ академическай вокалга киирдэм дии. Онно үөрэнэ сылдьаммын эмиэ бастыы курсу хаҥа дьылбын бүтэрээппин кытта хаҥа дьыл кэннэ нанор 5 хорга барыахтаа этим. Ото ол да болор то дьылҕаҥ иһин биир эстрадаҕа хааллардаҕа дии. Аха. То баҕар өссө даҕаны ол дьылҕа диэн оттон киһи кыайан таайбат бу академическай вокалгынан бу опера да эйгэтигэр барыахын сөп буоллаа. Онон Кириллга ситиһиилэри баҕарыахха күндү Сэ, оттон биһиги бүгүн олус диэн долгутуулаах кэмҥэ үктэннибит. Тоҕо биһиги ыалдьыппыт Мария Максимова бүгүн төрөөбүт күнэ буолар. Оруобуна төрөөбүт күнүгэр биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Онотон биһиги ханаал уонна уонна биэрии редакциятын аатыттан эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллээ. Уоннаттан бу биһиги компаниятыттан кыра сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Төрөөбүт күҥҥүнэн. Да, уоннаттан кэпсэтиигэ киириэххэ бастатан туран эн Туймаада судаарственнай вокальнай ансамбл ырыаһыта, солиһа буолаҕын дии. Дьэ, ырыа эйгэтигэр олус диэн айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаҕын, бэлиэр бу Саха Республикатын култууратын туйгуна тураҕын дии. Дьэ, то бу академическай ырыаҕа хас сааскыттан кэлбиккиний? Мин кыра дьаммын народныйдык ыллыыр этим һэп. Кэнчээри оҕо народный ансамблыгар бэһис класстан 11 класс дьарыктаммытым. Онно академический да ыллыыр этибит, фольклор, народный эрэ ыллыыр этибит. Онтон мин оскуоланы бүтэрэн бараммын музыкальный колледжка киирбитим. Онтон хаалаабытым. Ол аата 2004 сылтан. 2004 сылтан 2008 сылгарлы бүтэрэбин, онтон өссө 5 сыл АГИХИга үөрэммитим. Альбина Михайловна Борисова. Олох үөрэх үөһэ үөрэх эбит. Олох 9 сылы быһа үөрэммитим. Уонна опыт буллаҕа бу барыта дии. Аха. Дьэ оннотон бу түгэҥҥэ эн толоруугар Омио Бабина Кара диэн ырыаны истэбитчэ. Бу ырыа сүрдээх уустук диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ бу дьиҥнээх идэтийбит улахан таһымнаах операттан быһа тардыы буолар. Дьэ ол курдук Джакомо Пуччини Джанни Скикки оператыттан Омио Бабина Карро диэн операны истэбит Мария Максимова толорутугар. Баһалыста. Мария Максимова, браво! О мио бабина карра диэн операны истэн аастыбыт. Дьэ, кырдьык олус диэн эппикэ диэри бу операны истэ олорон киһи ис иһигэр олох операҕа таптал тапталы үөскэтэр эбит. Онуттан кырдьык бу операны сатаан истиэххэ наада быһылаах. Бу холобура хин биир бу операны таптыыр көрөөччү бу опсана хин биир операҕа кэлэ турар диэн мээнэҕэ тиллибэтэҕэ буолуо. Холобура эн опера театрыгар хин биир элбэхтэ сылдьарыҥ буолуо дьи опералары көрө. Хаамай сөбүлүүр операң ханныгый? Саамай сөбүлүүрүм Олох мировой классика буолбут опералар иһин диэби курдук да? Иоланта, Русалочка, Русалка, Русалочку. Ити опералары олус диэн умсугуйан туран хайыгын дьэ. Аха. Оннуттан кыдьык бу судаарственнай ансамблга ыллыы сыдьаҥҥын иһин биир эпикэ диэри бу ыллыыр туойар талааҥҥын арыйаҥҥын маннык курдук уустук ырыалары толороргуттан иһин биир ис сүрэххиттэн астынар буллаан. Холобура бу маннык курдук ырыалары өссө даҕаны айа-тута айымньылаахтык ыллыы-туойа тур. Өссө түгэл эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Ытыс тэһэн бэлэхтиэххэ. Мария Максимова. Дьэ күндү ыалдьыттар, биир час устатыгар искусство самай кылаан чыпчаалыгар операны биһиги болҕойон олорон иһийэн иһиттэхпит буоллун. Биһиги бүгүн эһиэхэ анаан олус диэн үчүгэй ырыаһыттары көрдөрдүбүт, иһитинэрдибит уонна ис сүрэххититтэн сөбүлээбиккит, астыммыккыт буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэн турабын. Күндү көрөөччүлэр, үөрэ-көтө бүгүҥҥү кэрэ күҥҥэ биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар улахан махтал буолуохтун. Аныгыскы уонна биэрии таһаарыыларын хайаан даҕаны көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияны кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ!